بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, kembali hari ini kita bisa hadir di majelis taklim kita ini untuk mempelajari terutama sirah atau perjalanan hidup daripada junjungan kita, kekasih kita, pemberi syafaat kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena salah satu pelajaran nang penting nang banyak dilupaakan. Jadi pelajaran penting nang banyak dilupaakan, ditinggalakan oleh orang Islam, yaitu pelajaran tentang sirah nabawiyah ngarannya, yaitu mempelajari sebanyak-banyaknya tentang kehidupan Rasulullah. Artinya wayah ini urang banyak kada tapi tahu lagi kisah Nabi secara terperinci. Jadi cuma tahu sadikit banar daripada kisah Rasulullah. Apabila ditakuni sesuatu nang terperinci, misal nang sederhana aja tah. Bini Nabi berapa ikung misalnya kan? Siapa-siapa ngarannya, kada tahu. Anak Nabi siapa-siapa berapa ikung? Padahal seharusnya nang paling kita kenal sebanyak-banyaknya itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan kenal itulah kita bisa cinta lawan sidin. Nah, jadi inilah di antaranya nih kenapa maka kita ya merencanakan, berniat untuk pengajian kita hari Minggu untuk sementara ini isinya adalah kita memperbanyak kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada pengajian kita minggu nang lalu itu sudah dikisahkan di antaranya sampai beliau berumur 40 tahun dan menerima wahyu nang pertama di Gua Hira. Itu adalah berarti secara resmi beliau sudah diangkat menjadi nabi. Jadi arti nabi itu adalah orang nang mendapatkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu sesudah itu beberapa waktu kemudian turun pulang ayat nang paling masyhur itu adalah Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhal muddassir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastaktsir. Ayat ini memasuki tahapan, Nabi memasuki tahapan nang kedua, yaitu bahwa secara resmi pulang sidin diutus menjadi rasul. Jadi kalau nabi itu adalah orang nang mendapat wahyu daripada Allah Ta'ala. Jadi banyak nang orang sampai ke nabi itu aja selesai. Tetapi sebahagian daripada nabi itu bertambah tugas menjadi rasul, yaitu dengan disuruh berdakwah. Jadi, ya ayyuhal muddassir, wahai orang yang berselimut, qum fa'anzir, bangunlah dan beri peringatan. Jadi kata-kata beri peringatan itu berarti kepada orang lain, sampaikan kepada orang lain. An itulah awal-awal perintah Nabi untuk berdakwah. Walaupun sebahagian ulama menyebutkan bahwa sasala Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dan Ya ayyuhal muddassir itu ada jua beberapa ayat atau beberapa surah nang turun. Walaupun itu kada masyhur, artinya sebahagian ulama aja, seperti ada nang menyebutkan Ya ayyuhal muzammil itu turun di sasala itu, ada lagi nang menyebutkan Nun wal Qur'an, wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, itu pun turun sebelum Al-Muddassir. Cuma isinya bukan perintah untuk berdakwah. Jadi kalau kita perhatiakan misalnya Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, itu adalah isinya Allah memberitahu bahwa ikam kada, ma anta bi ni'mati rabbika, tidaklah engkau dengan nikmat Tuhan engkau, bimajnun, gila. Ikam ini kada gila. Ini ikam dapat nikmat. Kan malah lain pada orang nah. Ditamui waktu saurangan, ada malaikat melihat nang kada dilihat orang. Adapun ya ayyuhal muzammil itu isinya adalah menyuruh beribadat. Menyuruh beribadat. Qumil laila illa qalila. Bangunlah pada malam hari kecuali sedikit. Nisfahu aw inqus minhu qalila, setengahnya atau kurangi, au zid alaih. Nah, ketika turun ya ayyuhal muddatsir, maka Nabi pun menyampaikan bahwa sidin disuruh untuk mengajak orang beriman kepada Allah dan beriman kepada sidin, mengucap dua kalimat syahadat. Nang pertama diseru oleh Nabi kita, tentunya orang rumah aja, nang sarumah. Jadi nang sarumah lawan Nabi, pertama Siti Khadijah, kemudian Zaid bin Harisah yang waktu itu masih lagi disebut Zaid bin Muhammad, masih anak angkat Nabi. Tetapi kena banyak turun ayat pembatalan tabanni, ngarannya ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum. Kada boleh lagi baangkatan anak dalam arti sebagaimana hukum jahiliyah, yaitu anak angkat hukumnya sama dengan anak kandung, mawaris dan sebagainya, kada batal tahayut jaka kaya kita. Ini kada. Bacaannya benar aja, paling-paling anak angkat tetap hukumnya anak urang, bukan muhrim dan seterusnya. Termasuk binnya kada boleh dirubah-rubah lagi, ya kalo lah, kada boleh bin Muhammad tadi dibulikakan bin Harisah. Kemudian nang badiam di rumah Nabi waktu itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah, karena diharagu oleh Nabi mulai lagi halus. Nah, lalu ini nang awal-awal masuk Islam Sayyidina Ali. Masih halus banar lagi Sayyidina Ali itu. Belum mukallaf lagi. Masih anak-anak. Mungkin antara umur 6 atau 7 atau 8 tahun, sekitar itulah. Dan seluruh anak-anak Nabi. Nah, jadi ini salah satu keuntungan atau keistimewaan daripada Nabi kita itu adalah bini sidin dan seluruh kaina bini-bini sidin, anak-anak sidin itu termasuk orang nang beriman. Karena kalau di dalam Al-Quran itu disebutkan kada berataan nabi-nabi kaya itu. Di antara nabi itu ada nang bini kada hakun baiman, ada nang anak kada hakun umpat baiman. Jadi makanya kalau kita memperhatikan misal di dalam Al-Quran lah, contohnya nang biasa dibaca di ayat tasmiyah. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin, dan seterusnya. Sesungguhnya Allah memilih, membersihkan Adam. Pertama Nabi Adam dipilih Allah. Wa Nuhan, dan nang kedua Nabi Nuh. Wa ala Ibrahim, dan keluarga Ibrahim. Wa ala Imran, dan keluarga Imran, alal alamin, atas sekalian alam. Di situ ada perbedaan, tabagi dua. Nabi Adam lawan Nabi Nuh itu kada disebut keluarga Nabi Adam, keluarga Nabi Nuh. Tetapi disebutkan innallaha astafa Adama, Adamnya aja, wa Nuhan, dan Nabi Nuhnya aja. Tetapi ketika Nabi Ibrahim, wa ala Ibrahim, dan keluarga Ibrahim. Wa ala Imran, keluarga Imran. Kenapa? Karena Nabi Adam ada seikung anaknya, Qabil. Nang jadi jahat. Nabi Nuh, nang bini lawan nang anak. Tetapi kalau Nabi Ibrahim, keluarga, sekeluargaan. Artinya bininya, bini Nabi Ibrahim dua ikung, Siti Hajar, Siti Sarah. Kaduduanya baiman. Anak-anak daripada anak Siti Hajar, Nabi Ismail. Anak Siti Sarah, Nabi Ishak, baiman barataan. Jadi ketika sakaluargaan dipuji oleh Allah, wa ala Ibrahim. Makanya kalau Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu itu kalau membaca ayat itu, itu ujar sidin, itu qiraat syadzah ngarannya Ibnu Mas'ud. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Muhammadin wa ala Imran alal alamin. Ditambahi, dan keluarga Nabi Muhammad masuk jua. Dan di hadapan Nabi membaca itu, dan Nabi berdiam, fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi berdiam. Walaupun bukan mananambahi ayat Quran, kada. Itu Biasa Abdullah ibn Mas'ud tuh kaya itu. Tafsir modelnya dimasukakan sidin ka situ, pahamannya tuh bahwa sebenarnya walau Tuhan kada memasukakan, ini jadi perhatian lawan kita. Kalau Nabi Muhammad itu tamasuk, jaka tadi tabagi dua, Nabi tabagi dua, ada nang baiman barataan kaluarganya, ada nang sapalih baiman sapalih kada. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tamasuk nang barataan kaluarganya baiman, dalam arti kaluarga tuh bini lawan seluruh anak sarumahan. Kadada di rumah Nabi orang nang kada baiman. Nah, anak Nabi waktu itu nang pertama ngarannya adalah Al-Qasim. Al-Qasim tapinya sudah meninggal. Jadi Al-Qasim itu meninggal sebelum Nabi kita diangkat menjadi rasul. Nah, masih kakanakan halus. Padahal itu anak pertama Rasulullah. Kan Nabi kita itu diangkat menjadi nabi sesudah kurang lebih 15 tahun kawin, iyalah, umur 25 kawin, diangkat menjadi nabi umur 40. Jadi berarti kawin 15 tahun. Sesudah kawin itu anak pertama Ibrahim. Apa tadi? Al-Qasim. Tapi meninggal lagi halus. Macam-macam riwayat, ada yang menyebutkan umur 2 tahun, ada yang menyebutkan sampai 7 tahun. Antara itu tah. Kemudian anak nang kedua bibinian, Zainab. Di saat itu Zainab sudah kawin. Jadi Nabi sudah baminantu. An cuma mun kita pikiran berarti umur antara 13 14 tahun. Atau mungkin kurang. Tapi sudah kawin. Kaya itulah pulang parlu kita pahami itu keadaan bahari di urang Arab kaya itu di zaman dahulu kaya itu. Apabila sudah haid itu dikawinakan. Bahkan itu banyak nang dikawinakan sebelum haid, artinya sudah dinikahakan tapi kada dikumpulakan, kecuali kena bila sudah haid langsung dikumpulakan aja lagi. Dan itu syariat itu ditetapkan oleh Rasulullah sampai ke dalam agama Islam. Ini paling kada kita tahu lah hukum Islam nang sabujuran itu kaya apa, walau kita kada dilaksanakan di negara kita, cuma kita tahu karena seakan-akan bahwa nang kaya itu tasalah, karena misal kawin tadi tuh nang masih kakanakan dikawinakan salah, padahal itu dibujurakan, ditetapakan di dalam syariat Islam. Adapun kanapa maka wahini harus 18 tahun ke atas, itu karena pemerintah maulah peraturan kaya itu. Apabila mangawinakan anak di bawah itu kena ditangkap urang karena kita melanggar. Jadi cuma perlu tahu barang dahulu tuh, dan itu kada salah kaya itu secara agama. Masalah pemerintah baulah hukum, inya bertanggung jawab kena di akhirat. Ulun tuh tugas menyampaikan syariat Islam kaya itu tuh, masalah dipakai kada dipakai itu lain kisah, cuma perlu tahu. Apabila kita kada tahu, kena kita taumpat kaya urang kafir mencela lawan syariat agama karena dianggap salah. Padahal itu salah satu nang disuruh di dalam agama. Ujar Nabi, di antara nang jangan ditunda-tunda, tazwijul binti idza adrakat. Salah satunya, nang ada hadisnya panjang, at-ta'anni minar rahman wal ajalatu minasy syaitan illa fi arba'atin, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tergesak-gesak tuh kada bagus daripada syaitan kecuali di dalam beberapa perkara, di antaranya tadi betobat apabila sudah menggawi dosa, ya Allah, ketika, napa lagi, bayar hutang ketika sudah sampai janji, kemudian lagi menyurungi tamu, bilanya naik langsung aja napa nang ada disurung, jangan imbahnya handak bulik hanyar. Kemudian nah ini, wa tazwijul binti idza adrakat, nang keempat, mengawinakan anak bibinian apabila inya sudah siap lah untuk kawin tadi, di antaranya tadi sudah haid dan inya hakun kawin gitu. Jadi kaya itulah Nabi kita tah. Ketika anak sidin ini sudah siap tadi kawin, anak pertama ini, ada seorang laki-laki pemuda datang melamar. Ngarannya Abul As lah panggilannya, atau Abul As Ibnu Rabi. Kada ingat ulun ngaran bujurnya, nya bila babuat Abu, babuat Ummu, itu kunyah ngarannya tah. Ada ngaran aslinya tah. Cuma panggilannya Abul As Ibnu Rabi. Datang bapadah handak melamar anak Nabi gitu. Ini masih jauh lagi sebelum kenabian, sebelum diangkat jadi nabi gitu, beberapa waktu sebelum kenabian. Ujar Nabi, hadang dulu, aku manakuni urangnya. Nah, kaya itu Nabi pulang tah. Jadi lalu dipadahakan, ini sapupu, paranahnya tuh sapupu. Nya bakula haja barataan urang Makkah ini, bubuhan Quraisy haja barataan tuh, ada tuh kena batamunya di mana, kadang urang Arab itu nya hafal silsilah ke atas tuh, jadi tahu nah, walaupun jauh. Jadi makanya seluruh urang nang bahubungan lawan Nabi itu ada haja tuh, walau lawan Abu Jahal kah, bakula jua sabujurnya, bakula barataan. Cuma ada nang jauh bertamunya di Kilab, ada nang bertamunya ke atas lagi kaya itu tuh. Takuni Nabi, nah ada kula kita jua ngarannya Abul As bin Rabi. Ini malamar ikam. Mun ikam hakun, kawinakan, mun ikam kada handak kawin, kada usah. Siti Zainab kada menjawab. Badiam aja, tapi muhanya habang. Balaluan habang muha. Tapi diliati Nabi, muntungnya pulang senyum. Nah, lalu kaluar Nabi. Jar Nabi, ayuha, bakawinan kita. Kadanya mau pang, bibinian supan inya, hakun ai, hakun ai, jar kadanya mau kaya itu pang. Jadi makanya ujar Nabi, kalau bibinian bujang itu bila inya badiam itu tanda hakun sudah kaya itu. Amunnya indah, inya mesti baucap indah, indah. Indah itu jua katuhaan, ya misal kaya itu. Nah, kaya itu. Ada ini kada tadi bilanya, oh berarti akur haja tuh. Nah, walhasil kawin lawan, jadi baminantu sudah Nabi. Waktu jadi nabi, diangkat jadi rasul, itu sudah baisian minantu saikung. Nah, kemudian anak nang katiga berarti nih lah, kan tadi pertama Al-Qasim meninggal sudah. Kemudian nang kedua Zainab sudah dikawinakan lawan Abul As ibnu Rabi. Kemudian anak nang katiga berarti ngarannya Ruqayyah. Kurang daripada itu ta. Wallahu alam nih persisnya kada tahu ulun nih lah, kada ada catatannya ta. Ya boleh jadi sekitar 10 atau 9 tahun gitu ta. Atau 10 tahun lah kita anggap. Adingnya lagi anak nang keempat berarti ngarannya Ummu Kulsum atau Ummi Kulsum. Nang dua ini, nah ini pulang nih lah. Walau mungkin saikung 8 tahun, saikung 6 tahun. Atau 7 tahun, kurang lebih kaya itulah. Ini sudah dikawinakan oleh Rasulullah. Tetapi masih badiam lawan Nabi. Dipinang oleh tetangga Rasulullah sendiri, yaitu batatai rumah, mamarina oleh Nabi nang malamar gasan anaknya. Anaknya dua ikung. Siapa ngarannya tetangga Nabi, mamarina Nabi sekaligus? Ngarannya Abu Lahab. Batatai rumah lawan Nabi, malamar anak Nabi nang dua ikung ini, artinya tampulu lagi halus sebelum ada nang ada, kita bawarang lah. Jadi padahal nih Abu Lahab itu mamarina sudah oleh Nabi nih, mamarina. Jadi anak-anaknya Abu Lahab ngarannya lalakian kaduanya Utbah lawan Utaibah. Jadi saikung Utbah dikawinakan lawan Ruqayyah. Utaibah dikawinakan lawan Ummu Kulsum. Tapi kada bakumpul. Nah, jadi sabujurannya waktu itu Nabi sudah baisian minantu tiga ikung. Anak nang kalima Fatimah, Siti Fatimah radhiyallahu anha itu masih halus banar lagi. Kan mungkin kurang dari satahun lagi umur waktu sidin diangkat jadi nabi. Boleh jadi sekitar 6 bulan. Karena di dalam riwayatnya itu Siti Fatimah itu salah satu riwayat menyebutkan karena kawin dengan Sayyidina Ali itu umur 15 tahun setengah. Itu terjadi tahun kedua Hijriah. Jadi kalau kita hitung-hitung, Nabi di Makkah 13 tahun. Sementara di Madinah 2 tahun, kan tahun 2 Hijriah. Berarti itu 15. Sementara itu berarti sebelumnya itu setengah tahunnya itulah. Sebelum kenabian berarti sekitar umur 6 bulan atau kurang lebih sekitar itulah. Siti Fatimah masih. Jadi hanyar haja beisian anak tuh nang Nabi kita mendapat wahyu. Nah, kaina imbah sudah Nabi kita diangkat menjadi nabi, nah itulah lahir pulang saikung anak ngarannya Abdullah. Abdullah inilah anak Nabi nang sesudah Islam. Abdullah ngarannya. Oleh karena itu disebut orang At-Tayyib dan ada nang menyebut At-Tahir. Ada nang menyebut anak baik, ada menyebut anak suci. Maksudnya itu karena ini lahir di dalam Islam. Adapun nang sebelumnya masa jahiliyah. Tetapi Abdullah itu kena meninggal lagi halus. Dan sesudah itu kada ada lagi beisian anak lawan Siti Khadijah. Tuha jua sudah Siti Khadijah dah. Umur Siti Khadijah kan berarti 55. Waktu itu tuh ya lah 55 tuh. Kan jadi mun wahini beranak 55, beranak kan sudah termasuk tuha sabujurannya tuh. Jadi mungkin 56, 57 itu anak terakhir tuh. Kada ada beranak lagi. Kemudian kena di Madinah, Nabi kita akan punya anak lagi tahun ke-8 Hijriah, itu dari Sariyah ngarannya, daripada budak perempuan nang bangaran Mariatul Qibtiyah, itu diberi nama Ibrahim. Itu kaina nang akan datang. Nah, walhasil tadi anak-anak Nabi nih, terutama nang sudah kawa dipandiri tadi, Siti Zainab itu masuk Islam jua, Ruqayyah, Ummi Kulsum masuk Islam jua. Siti Fatimah ya halus banar lagi, belum kawa dipandiri, cuma itu bilang lahir di dalam agama Islam lah sudah kaya itu tah, walaupun beberapa bulan hanyar umur. Nah, cuma di antara nang disebutkan sejarah itu adalah bahwa waktu Nabi menyeru Siti Zainab, menyuruh membaca dua kalimat syahadat, itu langsung Siti Zainab itu mengucap dua kalimat syahadat, sementara lakinya nang bangaran siapa tadi? Abul As. Itu kadada di rumah. Abul As ini kadada di rumah. Sedang bepergian, bedagang. Walaupun berita tentang Nabi kita tuh sudah mulai tersebar kaya itu tah, dari mulut ke mulut nih, banyak orang tahuan sudah. Waktu datang, nah, langsung aja dipandiri oleh Siti Zainab nih bahwa Abah sudah diangkat menjadi nabi dan Abah disuruh berdakwah, nang di membawai orang mengucap dua kalimat syahadat. Dan aku sudah mengucap, ayu pian jua. Nah, ujar, ini aku kada tarima am dulu. Nah, di situ jadi nang kada hakun masuk Islam itu minantu. Abul As ini nang kada hakun masuk. Nah, bahkan jaka kita sarik lah lawan Siti Zainab, kanapa ikam hakun mengucap dua kalimat syahadat kada bapadah lawan aku, sementara aku laki ikam. Nah, lalu dipandiri oleh Siti Zainab nih supaya jangan sarik lah tadi. Waktu itu kada apa-apa, masih boleh lagi saikung Islam, saikung balum hakun, kada apa-apa, perkawinannya tetap. Nah, walhasil tadi kesimpulannya, minantu nang saikung ini, Abul As ini, kada hakun masuk Islam. Tapi tetap bakumpul, jadi masing-masing balain agama sudah. Nah, nang ini Islam sudah, Siti Zainab, nang laki tetap menyembah patung. Kada hakun umpatan. Bahkan itu kena sampai ke Mekah, sampai hijrah. Dan itu di antara keistimewaan Siti Zainab tuh, itu baktinya lawan laki itu nang jadi pelajaran sabujurannya tah. Ketika Nabi hijrah, sahabat-sahabat disuruh hijrah, keluarga Nabi hijrah, itu Siti Zainab itu bapadah, "Bolehlah bah ulun kada umpat hijrah, karena laki ulun kada mungkin dibawai hijrah. Ulun terus berusaha, cuma belum berhasil lagi membawai supaya inya hakun baiman." Lalu diizinkan oleh Nabi. Baisian anak pertama ngarannya Ali. Siti Zainab nih baisian anak lawan Abul As, lalakian, ngarannya Ali. Meninggal lagi halus. Masih di Mekah meninggal. Kemudian baisian anak lagi nang kedua, bibinian, ngarannya Umamah. Jadi dua ikung inilah anak Siti Zainab. Pertama Ali meninggal lagi halus, nang kedua ngarannya bibinian Umamah. Umamah ini kainanya, inilah kaina. Itu kaina akan dikawini oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah sesudah wafat Siti Fatimah. Nah, itu kisahnya tuh. Jadi berarti Sayyidina Ali mengawini kamanakan. Kamanakan bini. Tatapi sesudah wafat bini. Kamanakan lawan mamarina kada bulih dikumpulakan, dimaduakan, tatapi bulih digagantiakan. Ini hukum Islam. Jadi misal kita kawin lawan mamarinanya, ya kalo lah, asalnya kaya Siti Fatimah, mati mamarina, kawini kamanakannya, bulih. Atau kita mantuk kawin lawan kamanakannya, mati bini kita, kawini mamarinanya sama sakali. Nah, tapaksa bakas bini mangiau paman wahini pulang. Bulih, tapi amun dimaduakan kada bulih. Itu hukum ta. Tapi kada baranakan lawan Sayyidina Ali, Umamah ni kada baranakan lawan Sayyidina Ali, jadi kada ada katurunan lagi, habis. Kan jadi selama 13 tahun di Makkah nah, bakumpul Siti Zainab nih lawan laki nang masing-masing agama tadi tuh. Imbah itu hijrah ka Madinah, batinggal, tinggal di Madinah. Sampai tahun kedua hijrah ni, kita manuntungakan kisah sabuting ni aja dulu lah, kisah Siti Zainab aja dulu. Kena kisah Nabi dakwahnya kena dulu. Kita mau mulai sudah bakisah nih. Nya kena taputus-putus, kada ingat lagi sambungannya, jadi baik dituntungakan dulu. Sampai terjadi peperangan tahun kedua hijrah itu kena terjadi peperangan Badar. Walaupun ulun saat ini kada mengisahkan secara rinci peristiwa perang Badar itu, cuma nang berhubungan dengan kisah Siti Zainab aja. Siti Zainab sedih luar biasa. Kenapa? Karena di Madinah ini pasukan siapa itu? Pasukan Abah. Sementara nang dari Mekah ini menyerang ke Madinah pasukan laki. Jadi Abul As ini umpat bubuhan rombongan Makkah, kafir Quraisy, menyerang Madinah, sementara nang diserang bubuhan mintuha saurang. Pokoknya nang mana aja nang manang, nang mesti saurang ada nang kalah. Buhan Madinah kalah berarti abah di situ. Buhan Makkah kalah berarti laki di situ. Nah, itu sedih tuh kada ada gembiranya aja, siapa aja, kada mudahan anu manang, kada kawa kaya itu tah. Situ abah. Nah, cuma memandang nang cagar kalahnya ini nah. Ya nang berdoa tuh habis-habisan tuh minta paliharakan laki, minta paliharakan abah, kaya itu aja lagi tah. Dan itulah nang terjadi. Ya, jadi secara zahir kisahnya ringkasnya orang Islam menang di dalam perang Badar, Rasulullah selamat. Dan Abul As pun kada terbunuh, tetapi tertawan. Ya, jadi kan yang penting selamat dulu tuh, kada mati tuh. Tertawan. Jadi termasuk di dalam tawanan perang Badar nang 70 orang. Ya kan kurang lebih sekitar itu. Nang mati di perang Badar itu sekitar 70, nang tertawan pun sekitar 70 jua. Salah satunya adalah Abul As bin Rabi. Nah, dan waktu itu keputusannya setiap tawanan itu boleh ditabus oleh keluarganya. Itu diumumakan atau disampaikan oleh Nabi. Sementara waktu itu Siti Zainab kadada baisian harta napa-apa. Sementara laki sedang ditawan. Kecuali satu-satunya harta itu adalah kalung warisan dari mama Siti Khadijah. Jadi waktu orang-orang Mekah ini tulakan manabus, itu banyak nang tulakan. Ini tapaksa bakirim aja. Nah, ini pang nang ada nah. Jurungakan lawan urang Madinah gasan menebus lakiku Abul As. Nah, jadi banyak hartanya dikumpulakan tadi, itu nang pertama melihat pinandu Nabi. Iya, melihat kalung Siti Khadijah pinandu Nabi. Nah, jadi hafal Nabi sampai ingat nih kalung. Wah, nangis Nabi melihat kalung tuh, nangis kaganangan Siti Khadijah aja lagi. Takun, "Ini ampun siapa ini? Siapa nang mangirim?" Nah, padahakan orang, "Ini ujar orang tabusan Abul As." Ujar Nabi, "Berarti anakku ini nang mangirim nih, Siti Zainab. Berarti ini ampun biniku ini, Siti Khadijah." Aturannya tabusan itu dibagi gasan urang nang perang Badar jua, itu bagian daripada harta rampasan perang. Ujar Nabi lawan bubuhan tantara pasukan nang di Badar nih, "Bolehlah aku minta sabuting ini?" "Silahkan, napa nang handak pian handak ambil aja barataan gin, nang pian handak ambil aja." Kaitulah kacintaan lawan Nabi itu, apalagi baik sabuting itu. Ujar Nabi, "Aku handak mambulikakan, kasihan satu-satunya harta anakku." Nah, pada saat itulah jua turun ayat kada membolehakan lagi bakumpul antara orang kafir lawan orang Islam. Jadi dipanggillah oleh Nabi kita, Abul As, ikam sudah ditabus oleh bini ikam, anakku Siti Zainab. Sekarang ikam sudah boleh bulik ka Makkah. Tatapi ada satu nang parlu ikam katahui, bahwa mulai saat ini kada boleh lagi urang kafir bakumpul lawan urang Islam. Berarti ikam kada boleh lagi bakumpul kacuali ikam hakun masuk Islam. Jadi pilih aja antara dua. Pilih antara dua. Handak ikam masuk Islam, ambili bini ikam, bawa ka sini. Bila ikam kada handak, ikam bulik, kena kirimakan bini ikam ka sini. Abul As mamilih bertahan di dalam agama jahiliyahnya. Jadi tulak ka Makkah, padahakan, nah ini jurungan Rasulullah, kalung simpani, jaga, ini warisan mama ikam. Dan kita kada boleh lagi bakumpul. Nah, lalu ikam siap-siap kena kukirimakan ka Madinah. Kaya itu karasnya tuh lah, kada handak banar masuk Islam. Tapi sakalinya napa? Imbahnya sudah pindah Siti Zainab ka Madinah tahun 2 Hijrah tuh berarti tuh. Saurangan hanyar kilip-kilip. Hanyar kilip-kilip. Kilip-kilip aja, mun kada bakilip kan babuncilak aja. Hanyar marasa tuh, ih, nang ngaran cinta atau nah sakalinya tuh inya bahanu lagi takumpul kada tapi kaganangan, sudah tapisah hanyar tahu. Itu ditahan aja lagi tuh, ditahan sampai beberapa tahun tuh, kada salah sekitar tahun ke-6 atau ke-7 Hijriah tuh. Pahabisannya kada tahan lagi jua, lalu datang ke Madinah. Ringkasnya aja kan masuk Islam. Dan ditarima oleh Nabi kata. Jadi masuk Islam bakumpul. Cuma bakumpulnya kada sawat lawas. Tahun ke-7 atau tahun ke-8 wafat Siti Zainab. Nah, talambat pang saurang pang, talambat, jaka mulai dahulu-dahulu ya kada kawa ai nah. Bah, sesalnya luar biasa. Abul As ni sesalnya satahun sampat takumpul tah. Kan imbah itu sedih terus, kadada gembiranya lagi. Dan satahun kemudian sesudah wafat Siti Zainab, wafatlah Abul As. Tapi sudah Islam. Kisah Ruqayyah pulang lawan Ummi Kulsum. Dikawinakan tadi lawan Utbah dan Utaibah, anak Abu Lahab. Betetangga pang, bakula pulang. Tetapi ketika mendangar Nabi kita berdakwah sudah menyampaikan agama Islam, Abu Lahab sarik banar. Ini cagar menjadi orang besar Nabi nih. Asal ini kamanakan. Saurang lalakiannya, nah ini bibiniannya kamanakan pulang, tinggi aku pada inya. Sekarang inya berdakwah, disuruh aku mengikuti inya, bakawan lawan bubuhan nang susah-susah, budak-budak itu kada aku hakun. Lalu baucaplah lawan anak, dipanggil anak Utbah dan Utaibah, dipanggil, "Wahai Utbah, apabila ikam handak tatap menjadi anakku, talak bini ikam kaduanya." Dan di situlah dipalihara Allah Siti Ruqayyah dan Ummi Kulsum ini kada sempat disentuh sekalipun oleh Utbah dan Utaibah. Lalu diceraikan. Kan masih kanak-kanak lagi. Jadi sebujurnya maksudnya Abu Lahab tuh mahinaakan. Supannya artinya ditalak belum dikumpuli lagi. Padahal kada, malah itulah kemuliaan, terpeliharalah daripada kemusyrikan anak Nabi. Kan jakanya diambil dibawanya kaduduanya, ngalih banar am Nabi anak saurang. Makanya sudah lakinya kaya apa saurang handak marabuti lagi. Kan cuma kaya itulah Allah maaturakan tah. Ringkasnya ketika sampai umur sudah haid sudah, itu nang pertama nang kakak yaitu Ruqayyah dikawinakan oleh Nabi kita dengan Sayyidina Utsman ibnu Affan. Sampai kena hijrah. Bahkan Sayyidina Utsman lawan Siti Ruqayyah itu bukan hanya hijrah ke Madinah, tetapi itu hijrah nang pertama ke Habasyah, itu salah satunya di antara rombongan itu adalah Sayyidina Utsman dengan Ruqayyah. Jadi umpat hijrah nang pertama sebelum hijrah ke Madinah itu ada hijrah ke Habasyah, itu umpat. Jadi di dalam rombongan itu ada Sayyidina Utsman ibnu Affan lawan Ruqayyah. Karena Ruqayyah itu meninggal di saat perang Badar. Tahun kedua Hijriah meninggalnya Siti Ruqayyah. Anum, anum banar lagi. Makanya Sayyidina Utsman, itulah kisah kanapa maka Sayyidina Utsman itu kada umpat perang Badar. Karena waktu itu Nabi handak tulak perang Badar itu, Siti Ruqayyah itu garing banget. Padahal Sayyidina Utsman sudah siap handak umpat perang, lalu disuruh Nabi tinggal. Ikam, ujar Nabi, kada usah umpat perang. Tugas ikam manjaga anakku Ruqayyah. Maharagu. An itulah nang dilayani oleh Sayyidina Utsman, diharagu, disayangi banar nih oleh Sayyidina Utsman. An tetapi umur sampai tadi meninggal lah, sementara Nabi masih di dalam peperangan Badar. Jadi Nabi bulik itu sudah anak sudah meninggal. An walaupun jadi dari satu sisi gembira waktu itu telah menang di dalam perang Badar, tetapi sedih karena Nabi kehilangan anak. An itu nang jua Sayyidina Utsman itu karena diberi Nabi bagian daripada harta rampasan perang tuh, karena niatnya handak umpat. Cuma diberi tugas banar aja maharagu anak Nabi tadi. Jadi seakan-akan jadi tantara Badar jua, rampasan perang dapat. Kaina aja kita sambung kisah itu tuh lah. Imbah-imbah hijrah kita babulik aja pulang tadi. Banyak lagi kisah sambungannya tuh. Kaina kawin lawan Ummi Kulsum pulang Sayyidina Utsman tuh, cuma kaina aja insyaallah bila sampai waktunya kaina kisah ke situ. Karena ada kaitannya dengan perkawinan Nabi dengan Siti Hafsah, kaina ada tuh hubungannya tuh. Nah, lalu nang di luar rumah, di luar rumah Nabi, nang diseru Nabi tadi sarumahan sudah ya kalo lah, sudah anak-anak Nabi berataan beiman kaitu ringkasnya ta. An bini sidin, sapupu sidin Sayyidina Ali, termasuk tadi bakas anak angkat sidin Zaid bin Harithah. Adapun nang di luar rumah itu kawan akrab Nabi. Kawan nang paling akrab lawan Nabi sebelum diangkat menjadi nabi, sama-sama pedagang, sama-sama saudagar, dan urang nang cerdas, urang nang pintar, sama-sama kada pernah menyembah berhala, sama-sama kada pernah hakun minuman keras. Karena urang-urang nang cerdas nya bepikir tuh napa-apa, kada nang bila urang kaitu umpatan kaitu, kada kaitu. Inya dipikirakan pang tadi, dilihat, oh ini kada bagus, kada usah umpatan. Badua inilah nang rasuk ke mana-mana tuh. Dan pintarnya luar biasa jua, sama jadi model maimbangi lawan Nabi, kada pang menyamai Nabi kada kawa pang, cuma termasuk urang nang paling cerdas di zaman itu tuh nang ngaran Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Umurnya cuma 2 tahun lebih muda daripada Rasulullah. Jadi waktu itu Nabi 40, berarti Sayyidina Abu Bakar Siddiq 38. Inilah nang dibawai oleh Nabi masuk Islam. Jadi bepadah Nabi kita betamu, dicarii Nabi Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bepadah, aku diangkat Allah menjadi rasul dan aku disuruh untuk membawai urang untuk mengucap syahadat la ilaha, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Langsung kada ada betakun apa-apa lagi. Ujar Nabi, kena ada tuh di dalam hadis, berataan jar Nabi, urang-urang nang kudatangi kubawai itu ada dahulu pertanyaan macam-macam tuh, bahkan banyak nang kada percaya salajur, ada jua nang hakun, cuma nang macam-macam, ada minta bukti macam-macam ai dahulu tuh. Ada Abu Bakar itu langsung. Nah, sakalinya napa rahasianya? Rahasianya ada guru mengisahkan, walaupun kada mendapatan kitab, cuma ulun percaya banar ujar guru. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu hanyar datang bedagang dari negeri Syam. Di negeri Syam sidin tamimpi malihat bulan lawan matahari turun ka pangkuan sidin. Turun, beturun, sakalinya kaasuhan saurang duduk masuk. Takajut bangun, lalu mencari urang nang alim pandita Nasrani nang ada di negeri Syam itu. Lalu dikisahakan, ujar pandita itu, menurut pendapat aku, mimpi ikam itu berarti bahwa di negeri ikam sekarang sedang diutus seorang nabi, diangkat Allah sudah nabi akhir zaman. Dan ikam termasuk urang nang beiman. Dan ikam kaina nang akan menjadi khalifah sesudahnya wafat. Jadi makanya bila bulik, Nabi datang langsung, asyhadu an la ilaha illallah. Percaya mesti ini pas sudah sesuai, aku sudah ada isyaratnya ini. Lalu minta izin lawan Nabi, bolehlah ulun menyampaikan ke lain pulang. Silakan, jar Nabi. An di sini nih Sayyidina Abu Bakar Siddiq tah. Dakwah, jiwa dakwahnya itu. Sama lawan Nabi tadi, handak mambawai urang pulang supaya urang salamat, kada nang napa-apa dah, supaya urang salamat kakawanan kita. Ulun handak mambawai kakawanan lah. Lalu didatangilah. Nang pertama didatangi adalah Sayyidina Utsman bin Affan. Kawan jua nih, sama-sama pedagang jua nih, sama-sama pebisnis. Nah, lalu dijelasakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Walhasil mengucap dua kalimat syahadat Sayyidina Utsman ibnu Affan. Nah, lalu kena beberapa orang, minimal tuh lima orang lah nang dibawai oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih. Sayyidina Utsman ibnu Affan, Talhah ibnu Ubaidillah, Sa'ad ibnu Abi Waqqas, Zubair ibnu Al-Awwam, Abdurrahman bin Auf. Ingatlah. Buyu lima, ingat banar. Ini kena nang balima, baanam, ini termasuk nang orang-orang as-sabiqunal awwalun, ngarannya orang-orang nang pertama masuk Islam dah. Nang termasuk di dalam 10 nang dijamin masuk surga. Sa'ad bin Abi Waqqas, Talhah bin Ubaidillah, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, tabulang bulik lah. Yang pertama Utsman tadi, ada pun nang lain tuh ulun kada anu susunannya tuh kada penting tuh, cuma ngarannya aja nang penting balima dah. Utsman bin Affan, Zubair ibnul Awam, Talhah bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf. Ada satu pelajaran nih lah nang bagus jadi perhatian kita di sini. Di antara sahabat lah nang paling banyak bersedekah, satu Abdurrahman bin Auf, nang kedua Utsman bin Affan. Kada kawa dikisahkan lagi berapa. Perang Tabuk misalnya tuh lah. Di waktu perang Tabuk itu kekurangan senjata, kekurangan tunggangan, segala macam kekurangan. Ujar Nabi kaya itu nah, siapa hendak menyumbang gasan perang Tabuk, balasannya surga. Ulun, ujar Sayyidina Utsman, ulun menyumbang 100 ekor unta beserta dengan seluruh perlengkapannya. Oh, itu. Ya, makasih, ujar Nabi. Siapa lagi hendak menyumbang? Balasannya surga. Ulun, ujar Sayyidina Utsman pulang, 100 ekor unta tambahan beserta dengan seluruh perlengkapannya. Itu berulang sampai 10 kali. Ketika nang ka-11 kali, siapa lagi, jar Nabi? Ulun, ujar Sayyidina Utsman. Cuma habis untanya, kuda pulang 100, wahai Rasulullah. Ulun pulang, kayaknya kaya itu pulang tuh, kuda lagi 100. Sampai ada sisa 40 lagi kudanya, habisakan berataan, wahai Rasulullah. Itu Sayyidina Utsman. Pokoknya kada kawa dikisahkan lagi kaya apa pemurahnya bantuannya Sayyidina Utsman di dalam penegakan agama Islam, di dalam dakwah. Cuman handak ulun sampaiakan di sini, ujar ulama, sabarataan pahala Sayyidina Utsman dah, saapa banyaknya, saapa pahala Abdurrahman bin Auf nang luar biasa jua, sakali basadakah 1000 ekor unta beserta dengan seluruh tunggangan, apa, bahan nang ada di belakangnya. Itu barataan ada di dalam timbangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Artinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq mandapat pahala saitu jua tanpa mangurangi pahala Sayyidina Utsman, tanpa mangurangi pahala Sayyidina Talhah, Sayyidina Zubair ibnul Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Karena sidinlah nang mambawai masuk Islam. Itulah salah satu penyebab kanapa maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq ni kada kawa disaingi oleh siapapun. Saapa kah ikam menambahi? Karena saapa ampun ikam, tambah ampunku saurang, tambah pakulihku di lain. Lau wuzina imanu Abi Bakrin bi imanil alamin, la rajaha imanu Abi Bakrin. Jadi napa pelajarannya gasan kita? Itu kita ambil pelajaran, seharusnya nang ngaran dakwah itu kita harus bantu membantu kaya itu. Kada nang merasa puas, alhamdulillah aku sudah dapat hidayah daripada Allah. Kita harus berusaha menjadi penyebab hidayahnya orang lain. Panyabab banar aja, kalaluannya banar aja, padahal mambawai banar aja. Imbahnya sudah hakun dibawa ke hadapan Nabi, Nabi maurus kada umpatan lagi Sayyidina Abu Bakar Siddiq dah. Coba pahalanya itu hebatnya. Itulah ujar Nabi kita nang la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Wa fi riwayatin khairun laka minad dunya wa ma fiha. Bahwa Allah nang memberi hidayah, tetapi bika, dengan sebab engkau. Itu lebih baik daripada kita mendapatakan dunia seisinya. Jadi maksudnya kaya itu tuh, walau kita kada bisa melajari urang, apa salahnya kita membawa ikam, jaka ikam umpat mengaji kawan ai. Ada bisian anak, bisian sapupu, bisian kamanakan, bawai. Mudah-mudahan inya dapat hidayah, kita pamulaan mambawai. Saapa kaina pahalanya mulai dapat hidayah tuh, sampai ka mati kita dicatat saitulah jua pakulih kita. Padahal kita kada bisa babacaan jua, kada bisa melajari urang jua, cuma kita mambawai. Berapa nang kawa kita, apalagi kita ada tambahan tu kan bamudal pander, apalagi kawa bamudal duit sadikit. Kena aku membayariakan ongkos taksinya. Yalah. Kena aku manukarakan jilbab, ikam kada bisa bajilbab lagi. Misal tuh nang bawai kaya itu. Kena aku nukarakan busana muslim. Ada parak majelis tu urang bajual. Misal, misal banar aja pang. Ini misalnya inya nang handap banar baju roknya tah, ya kalo lah, kalihatan katiak bulunya. Amun kita mamadahi sarik inya, cuma dikisahkan rami ikam mangaji itu nyandak aja sakali-sakali barang dahulu kaya itu, kena kada baduit ja, kena aku manukarakan, kena aku mambari jilbabnya, kena macam-macam, pokoknya kaya itulah tadi. Kaina seandainya mun kada bapakulih nang ini nang saikung pulang kan salahnya coba tarus, coba tarus. Itu bagian daripada kita napa ngarannya mencari akhirat sabujurnya, itu bagian menolong dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan luar biasa kaina pahalanya kita dapatakan tah. Inya kaina sudah jadi urang baik, kaina inya mendidik anaknya, mendidik cucunya, tarus saja tuh katimbangan kita. Itu untungnya membantu di dalam dakwahnya. Nah, nyaman kaya Nabi tadi kan ada bisian kawan akrab. Ini kawan nih pang dipandiri dahulu. Sayyidina Abu Bakar pulang baisian kakawanan pulang, rekan-rekan bisnis nah. Bawai pulang, kaya itulah jadinya. Kaina nang ini tarus basambung tah. Cuma saapa haja tuh nang dibawai Sayyidina Umar, sabawai Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas itu masuk aja pulang ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq nah. Makanya ringkasnya kaina saluruh pahala urang Islam ini nah, kumpulakan barataan, ini akan ada di dalam daun timbangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena sidinlah nang pamulaan. Jadi kawalah kita maukur saapa timbangannya Rasulullah, kada kawa lagi karena ampun kita barataan sampai hari kiamat itu ada di dalam daun timbangan Nabi tanpa mangurangi timbangan kita. Tinggal kita nang bisa-bisa maambil pelajaran. Amun kaya itu ku handak jua am bacacarian. Dan terutama urang-urang nang parak-parak kita, jadi kada musti harus jadi ustad, jadi kiai, kada musti. Tinggal mambawai banar aja, ya kalo, mambawai. Aku ni mamadahan sabigi gin aku kada bisa manyampaiakannya kita, aku kaya itu nah, cuma ikam bagus mendangar saurang. Nah, lalunya hakun mangaji, hakun sambahyang kena, hakun baibadat, hakun ampih maksiat, barapa kauntungannya. Itu satu pelajaran nang baik tuh, nang kita ambil dari hikmah sadikit daripada kisah ini. Lalu masuklah tadi di dalam tahap nang pertama itu. Lima orang tadi tambahan, anam orang lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ditambah tadi nang utamanya tuh Siti Khadijah, kemudian Sayyidina Ali, kemudian siapa tadi? Zaid bin Harithah. Itulah sebenarnya orang-orang yang pertama. Nah, sesudah itu terus Nabi berdakwah pulang. Cuma mengarannya masih dakwah sembunyi-sembunyi. Arti sembunyi-sembunyi itu kada mau di tangah orang banyak. Tunggal ikungan aja didatangi Nabi ketika Nabi ada melihat nang patuh diparaki sidin, dipandiri sidin, kaya itu. Nah, jadi Nabi pernah berjalan-jalan kaya itu nah. Lalu bertamu lawan seorang penggembala kambing. Nah, lalu dipandiri Nabi, dipadahakan. Nah, lalu beriman penggembala kambing ini, mengucap dua kalimat syahadat. Ngarannya siapa penggembala kambing itu tadi? Abdullah ibnu Mas'ud. Nah, itu kaina ada pulang sahabat nang batamu, dipandiri pulang, kaya itulah lagi tah, lalu masukan. Jadi di antara nang tahap kedua cuma masuk di dalam awal-awal ini, ya tadi Abdullah ibnu Mas'ud, kemudian ada Bilal bin Rabah, itu masih budak. Dan nang terbanyak tadi nang nyaman dipandiri, nang hakun, itu adalah orang-orang nang susah, bubuhan budak-budak ini. Atau orang-orang nang ada Suhaib ngarannya. Kemudian ada lagi Yasir. Yasir itu kaina lawan bininya, lawan anaknya Ammar ngarannya tu lah. Itu termasuk orang-orang nang awal-awal jua masuk Islam. Dakwah secara sambunyi-sambunyi itu berlangsung kurang lebih sekitar 3 tahun sejak turunnya ayat nang pertama. Nah, jadi tahun ketiga sampai tahun ketiga kenabian. Itu dakwah sambunyi-sambunyi dan pakulihnya ujar sebahagian ulama kaya itu sekitar 45 orang. Nah, salah satu jua nang manggambiraakan pada waktu itu ada seorang nang baisian rumah ganal lah, waktu itu orang sugih. Ngarannya Al-Arqam ibnu Abil Arqam. Al-Arqam ibnu Abil Arqam. Baisian rumah luas. Nah, masuk Islam jua, ini termasuk nang awal-awal iimbaian Abdullah ibnu Mas'ud tadi, apa tadi, ai Bilal, Suhaib tadi ya, termasuk lagi di antaranya lagi Sa'id bin Zaid. Itu termasuk nang kelompok nang kedua. Ini kaina termasuk Sa'id bin Zaid itu adalah termasuk daripada 10 orang nang dijamin masuk surga. Nah, Sa'id bin Zaid itu lawan bininya, ngaran bininya Fatimah bintul Khattab. Berarti ading oleh Umar bin Khattab. Bakula aja jua nih, basapupu sakali badua nih. Basapupu sakali antara Fatimah lawan nang laki Sa'id bin Zaid. Dan ini termasuk nang sakit kena tah, karena disakiti oleh Sayyidina Umar Ibnul Khattab itu masih termasuk tokoh Quraisy nang keras lagi tah. Bahkan mulai Al-Khattabnya. Nah, lalu dakwah Nabi. Dakwah Nabi, pelajaran Nabi, Nabi malajari agama itu bakumpul di rumah Al-Arqam Ibnu Abil Arqam tadi. Dahulu lah zaman nang masjid Makkah kada belum dirubah-rubah nang kaya ini, nang zaman tadahulu tuh. Ini kan sudah barusak banar wahini nih, diperbaiki, direhab banar nah. Kalau zaman dahulu itu kalau kita handak mengetahui sekitar kurang lebih lah pintangan-pintangannya tah, itu kawa malihati ngaran-ngaran pintu Ka'bah itu sebenarnya disesuaiakan. Jadi ada misalnya ada lawang Ka'bah itu parak Safa tah. Di situ ada tulisannya Babul Arqam ya. Oh, berarti di sekitar sini nang ngaran Baitul Arqam tah. Kaya itu anunya tah. Jadi ada di antangan situ berarti, cuma wahini sudah kadada bangaran lagi, inya lagi diperbaiki gitu nah. Nah, cuma kada nang persis banar pang, kada, cuma berarti di sekitar situ atau parak Bukit Safa, di situlah rumah nang disebut, parak pasaian nang disebut napa tadi, rumah Al-Arqam tadi tah, Baitul Arqam, Darul Arqam ya. Ibnu Abil Arqam. Samantara rumah Siti Khadijah itu sebenarnya ambillah pulang sasala pasaian lah lawan Maulid Nabi. Ambil di tangah-tangah sekitar situlah rumah Siti Khadijah, berarti di situlah Nabi badiam. Di lapangannya nang luas wahini tuh, amunnya pian ka Makkah tuh di tangah-tangah situlah ada. Jadi ini nang mana biasa tuh lah ka situ, sakawa membayangakan kalau lah ya, nah, bayangan bilanya ke atas tuh kan ka Jabal Qubais tuh ya, kalau Abi Qubais di situ istana raja. Situ ada sekitar sini, kumpulannya di sekitar situ aja. Nah, namunnya bamaju lagi ampah ka pasaian di tangah-tangah tuh, di situlah sekitar rumah Abu Jahal. Parak-parak situ-situ aja. Kena ada kalau ampah ka Bajan Saribu jatuhlah ada situ anu gasan WC bila turun ka bawah tuh. Nah, itu ada tarungannya tuh, di situlah Nabi lalu nang mandangar "Assalamu alaika ya Rasulullah" ketika Nabi handak ka Gua Hira. Nang Nabi batakun lawan Jibril, "Napa ujar Nabi, aku tadi di jalan mandangar Assalamu alaika ya Rasulullah?" Itu ujar Jibril, di situ batu nang mengucap salam. Jadi batunya andaknya di situ, di bawah tuh, di sekitar tarungan situlah. Rami nih jarnya lawan ulun, pian jar ulun tunjukakan sini, sini. Wah, rami sambil melihat. Kalau ai kita dapat napakah kaina nah, batu akik ganal kita bawa naik, kita bawa umrah beimbah. Batu akik ja mayu gasan anu sainian nah, umrah bah rami banar. Mayu nukar pesawat. Di antaranya jua adalah nang masih di dalam dakwah sambunyi-sambunyi. Walaupun bacaannya tadi sambunyi-sambunyi, tetapi dari mulut ke mulut sebenarnya sudah tersebar. Cuma urang Quraisy kada ada reaksi napa-apa lagi karena waktu itu Nabi belum ada mencela tuhan-tuhan urang Quraisy. Jadi seakan-akan lakum dinukum waliyadin lah lagi zaman itu, urang-urang, kita-kita kaya itu. Jadinya kada merasa terganggu walaupun sudah jadi berita nang hangat waktu itu tah, bahwa ini sudah mulai maajarakan ajaran nang aneh kaya itu tah, nang lain pada nang lain. Selama 3 tahun tuh belum ada reaksi apa-apa lagi dari urang kafir Quraisy. An, walaupun sudah ada pang larangan-larangan, hati-hati, jaga keluarga kita lah, jangan taumpat-umpat. An, cuma belum keras lagi lawan Nabi itu, sudah mulai ada. Salah satunya itu adalah larangan kita jaga, jangan sampai kena urang luar Makkah ini menyebar keluar, ini bahaya kena nih, kena makin kuat kalau sudah urang luar Makkah. Nah, jadi makanya itu kada boleh ada lagi urang nang urang luar Makkah itu disariki bilanya handak baparak lawan Nabi, ikam jangan ka situ. Nah, salah satu kisah nih lah, ulun manambahi ada sabuting kisah. Ada satu suku, suku Ghifar ngarannya, suku Ghifar. Itu di luar daripada Mekah. Itu terkenal suku itu sebagai suku maling dan perampok. Gawiannya tuh rata-rata bilanya maling tuh bubuhan itu atau perampok bubuhan itu. Nah, di situlah salah satu pemuda di zaman itu tah nang mendengar jua berita tentang ajaran Nabi tadi di Mekah. Lalu inya menyuruh dangsanaknya tulak, coba pang ikam tulak. Takuni kaya apa garang kisahnya persisnya tuh, aku tertarik ini berita menjadi headline ngarannya mulai wahini nih, berita di mana-mana pina mengisahkan itu aja. Datangi ke Mekah, nya di luar Mekah. Nah, lalu datang ke Mekah. Nang dangsanak ini tadi lalu betakun. Betakun lawan urang nang urang awam lah, urang biasa tah. Adalah ikam mendangar tentang Muhammad ngarannya mengaku jadi nabi, menyampaikan kaya apa garang kisahnya. Kada wani bapandir urang, kada tahu. Beberapa ikung takuni kada tahu, sampai nang tokohnya ditakuni, sakali nang tokohnya ditakuni dipukuli urang. Malah lain aja menakunakan itu. Jadi bebincul-bincul buliknya nih. Jadi itu sudah kasapakatan tadi, pokoknya bila nang urang awam nih, urang randah, kada boleh bakisah, bilanya katahuan bakisah, awas. An, adapun kita nang jagau-jagau nah, bilanya ada urang betakun, kita tampiling aja langsung. Kaya itu kisahnya. An, itu sudah mulai ada tah. Cuma walaupun terhadap Nabi, inya kada, belum ada menyakiti lagi. Cuma tadi dijaga jangan sampai ini talalu menyebar karena membahayakan, itu sudah mulai ada. Nah, lalu kaina Abu Dzar ini penasaran, lalu tulak saurang. Nah, dan kadada nang waninya bapandir tadi waktu itu, tahan sudah nang di tahun kadua katiga tu kadada nang waninya bapandir lagi tentang manunjukakan gitu. Sampai akhirnya pada satu malam, ujar Abu Dzar nih, aku bersandar di higa Ka'bah. Waktu itu kadada urang saikung-ikung takana, biasanya ada aja urang nang di Ka'bah nah. Sampai tangah malam parak kaya itu nah. Kadada urang, rupanya mangatakannya arinya itu mangantukan berataan. Nah, tiba-tiba aja sudah landung malam datang dua orang budak perempuan. Lalu mereka itu sujud di hadapan dua patung Isaf dan Nailah. Nang sudah kita tahu kisahnya, kisah dua orang nang berzina, nang diulah Allah dirubah jadi patung. Lalu ujarnya, nah ini budak nih, handak kutakuni am, tahulah ikam nang ngaran Muhammad itu siapa? Ah, ikam ini umpatan nang itu, kada usah manakuni nang itu, ujar budaknya. Inya manyuruh kita itu ampih menyembah patung-patungnya nah. Inya ngarannya mahinaakan tuhan-tuhan kita nang ada ini. Ujar Abu Dzar, Tuhan napa, ini urang pazina, maka disambah lah. Nah, itu tuh, ini urang pintar jua berarti nah. Lalu ini sarik nang badua ini tadi. Sarik nang badua ini mamadahkan Tuhannya sebagai urang pazina. Nya ngarannya ikut-ikutan banar aja tuh, ujar urang Tuhan-Tuhan kaya itu, tambahnya ada nang mahinaakan, sarik. Padahal dasar bujur-bujur urang kaya itu. Nah, ini dua urang nang bazina, Asalnya diandak di Safa saikung, di Marwah saikung, cuma kisah urang-urang nang di anu syaitan nah. Nang maandak ka parak sumur Zamzam tuh. Lalu inya bukahan nang badua ini tadi mancari lalakian gasan ya mamukuli lah lawan urang nang mahina Tuhan tuh. Nah, waktu itu datang dua orang laki-laki sedang berjalan, lalu didatangilah oleh dua orang budak ini. Padahakannya, di situ nah ada urang mancela Tuhan-Tuhan kita. Sakalinya dua orang laki-laki ini adalah Nabi kita lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Cuma inya kada tahu jua nang dua orang budak nah. Oh, jar Nabi, ya biar kaina kami maurusnya. Nah, lalu ini bulikan, didatangilah oleh Nabi. Lalu ditakuni, siapa ikam? Bangaran aku adalah Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi Abu Dzar Al-Ghifari itu salah satu daripada orang luar Mekah, bahkan boleh disebut orang luar Mekah nang pertama-tama masuk Islam. Ada nang lain-lain tuh orang Mekah berataan. Lalu walhasil tadi, aku handak napa tujuan ikam, ujar Nabi, nah, handak mendangar berita tadi dan handak tahu kaya apa nang bujur. Nah, lalu dijelasakan Nabi, dibacakan ayat Quran, walhasil mengucap dua kalimat syahadat di hadapan Nabi. Lalu umpat balajar agama. Nah, ujar Nabi, tapi ikam hati-hati, lihati aku aja ikam liliat bilanya aku turun di rumah. Lalu aku bajalan sambunyi-sambunyi masuk aku ka rumah Al-Arqam. Umpat ai ikam masuk situ. Nah, lalu ditungguinya lah Nabi tadi, dilihat Nabi keluar, itu pun dari jauh-jauh aja Nabi sudah jauh hanyar bajalan supaya jangan menyolok, jangan kelihatan beimbai lawan Nabi. Jadi Nabi pun kaya ada hajat napa. Nya sudah mulai dicurigai, diawasi lah, mulai dijagai sudah oleh orang-orang Quraisy. Nah, lalu Nabi ketika pina lingah-lingah orang masuk Nabi ke rumah Al-Arqam tadi, di situ sahabat-sahabat sudah mahadang. Masuklah jua Abu Dzar Al-Ghifari ini. Lalu umpat balajar di situ. Ringkasnya Abu Dzar Al-Ghifari itu kurang lebih 15 hari umpat balajar lawan Nabi. An bahari itu 15 hari aja mengaji lawan Nabi. Bulik ke kampungnya kaina lah beberapa tahun kemudian, sekitar mungkin 15 tahunan, karena itu di awal-awal kan, di awal-awal ke hijrah, jadi kaina tahun keberapa hijrah itu datang sudah ada nang menyebutkan itu dengan separuh daripada Bani Ghifar sudah masuk Islam. Bahkan ada nang menyebutkan seluruh Bani Ghifar itu sudah masuk Islam. Bahkan ada nang menyebutkan itu Bani Ghifar dan Bani Aslam, ngarannya dua suku itu batatai daerahnya tuh. Itu dua perkampungan itu sudah barataan masuk Islam dibawa oleh Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari. Itu perjuangan dakwah, kisah sedikit tuh, bantu membantu di dalam berdakwah. Jadi berapa itu pahala kisah tadi Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari ini pulang. Nah, dan ini termasuk orang yang hidup sederhana. Jadi ketika kaumnya tadi dibawa lawan Nabi, dipadahakan sudah berislam, cuma supaya jadi sahabat lah, betamu lawan Nabi, imbah itu bulikan, betinggal di Madinah Abu Dzar ini sampai wafatnya, karena sampai wafat Rasulullah. Nah, dan masuk di dalam orang-orang nang hidup sederhana, ashabus suffah, bakawan lawan bubuhan Sayyidina Bilal, Abdullah ibnu Mas'ud, tadi. Sesudah tahun ketiga Hijriah, lalu di antaranya tadi Nabi kita disuruh oleh Allah supaya kula-kula pulangnya nah lebih diperluas kepada Bani Hashim, Bani Muttalib. Itu ketika turun ayat wa anzir ashiratakal aqrabin. Beri peringatan kepada keluarga dekat engkau. Jadi artinya ini pina banyak orang sudah masukan nih. Sementara kula-kula pina kada tapi beparakan. Ayo kumpulakan. Nah, lalu dikumpulakanlah oleh Nabi kula-kula sidin diundang. Ada sekitar berapa puluh lah kaya itu, 30 40 lah keluarga Nabi nang parak-parak situ tuh. Kumpulakan Nabi dijamu. Hari pertama tu aja nah, ketika Nabi hanyar handak bepandir Nabi kita tah, imbahnya sudah makanan berataan nah. Handak bepandir Nabi kita. Ujar Abu Lahab, "Kalau lah wahai Muhammad, sebelum ikam bepandir kaini nah, aku handak pandir dulu nih, bejak basi kita sana. Kalau ikam nih handak anggaran mambawai kami masuk agama ikam, kada usah pandir ah. Amunnya masalah nang lain silakan, amun masalah agama kada usah pandir." Kada jadi Nabi pandir, bubar. Hari berikutnya pulang, beberapa waktu kemudian, ujar nih kaya ini kisahnya, diundang Nabi pulang, cuma ditinggal Abu Lahab, kada disaru lagi. Nah, inya maur-aur nih baik pada disaru. Nah, hanyar disampaiakan Nabi, parintah Allah pang ini, anzir, beri peringatan, asyirataka, keluarga engkau, al-aqrabin, nang parak-parak, jadi mamarina, sapupu, dikawi Nabi. Dan anzir itu sebenarnya peringatan itu nang keras gitu nah. Padahal kan dipadahkan Nabi keras modelnya pembicaraannya kalau sudah lawan kula nah. Nya kata-katanya bukan basyir pang, nya ada basyir, ada anzir, nazir. Bilanya basyir tuh nang rame-rame aja, nang gembira aja kaya itu tah. Ada nang anzir tuh tapasa keras. Ujar Nabi, sesudah kita mati ini kadada di situ, cuma ada surga neraka, tinggal pilih. Bila handak surga, beiman lawan aku. Bila kada hakun, neraka. Kaya itu pang lagi, blak-blakan aja lagi. Dan kadada manfaatnya kita nih bakula dunia aja, akhirat kada kawa saling tolong menolong. Oh, kaya itu jaka bahasa kitanya. Nah. Jadi masing-masing aja sudah salamatakan, dan cara menyelamatakannya jelas, dua kalimah syahadat. Oh, kaya itu aja lagi, tegas kaya itu, itu arti wa anzir asyiratakal aqrabin. Kadada nang pina balambut-lambutan lagi, kadada. Nabi kaya itu, ya Safiyah binta Abdul Muttalib. Nabi tunggal ikungan kaya itu dikiau Nabi, wahai Safiyah, mamarinaku, anak Abdul Muttalib, anqidhi nafsaki minan nar. Selamatkan diri engkau daripada api neraka. Fa inni la ughni anki minallahi syai'a. Karena aku kada kawa maapa-apa membela ikam di hadapan Allah. Mengucap dua kalimat syahadatlah Safiyah. An kaya itu Fatimah, Siti Fatimah kawa dipandiri Nabi di rumah, ya Fatimah binta Muhammadin, anqidhi nafsaki minan nar fa inni la yughni anki minallahi syai'a. Nah, kaya itu artinya anak kah kita punya. Buktinya tuh anak Nabi, Nabi Nuh, ya kalo lah. Kada kawa salamat. Nah, kaya itulah jua ikam nak ai. Cuma alhamdulillah. Nah, kaluarga Nabi tadi beiman barataan, artinya nang sarumah, kecuali nang di luar rumah tadi. Ada tabagi, ada nang beiman, ada nang kada. Waktu itu masih banyak nang belum beiman. Di antara nang beiman tadi, ya, nang sudah kita sebutkan tadi. Nang salah satu tambahannya Safiyah, mamarina Nabi. Karena lakinya pun sudah tadahulu beiman. Siapa lakinya Safiyah? Zubair ibnul Awwam. Oh, kada. Ya, Zubair ibnul Awwam. Kalau kada salah itu tah. Atau Al-Awwamnya sama sekali. Wallahu a'lam, kada ingat ulun. Insya Allah kena dicek bahasa tah. Nah, inilah kisah 3 tahun. Ringkasnya adalah pelajaran kita hari ini, 3 tahun dakwah secara sembunyi-sembunyi. Maksudnya dakwah sembunyi-sembunyi tadi bertujuan saikung-saikung. Jadi awal-awal dakwah nang dikumpulakan ya keluarga tadi. Iya nang anzir asyiratakal aqrabin. Tetapi itu sudah siap-siap untuk dakwah di tangah orang banyak kena secara umum. Nah, jadi kena sesudah itu turun ayat untuk memerintahkan dakwah terang-terangan itu di tahun ketiga Hijriah. Nah, nang ayatnya itu berbunyi, fasda' bima tu'mar wa'rid anil musyrikin. Terang-teranganlah, sampaikan apa yang diperintah kepada engkau. Nah, cuma insya Allah kena kita akan membicarakan ini lagi kaya apa. Dan di sinilah beratnya perjuangan Nabi, kasakitan-kasakitan dirasakan oleh sahabat-sahabat Nabi sesudah perintah dakwah terang-terangan. Mudah-mudahan apa nang kita dapat hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Ini sebelum ulun manutup nih, membacakan, maulang pengumuman lah.